dia nos ta duna bo un tiki tumba riba e kanal di YouTube Morgan Online Curaçao. Te men di bo ta djis subscribe, primi e boton di subscribe asina ki nan ya bo tambe ta keda na altura di tur loke ta sosode segun ku nos ta move den kaya pa loke ta Tumba 2018. E oranan di soño a bira asina ki nan e oranan e anochinan a bira masha largo mes aunde sol lo ta keda fuerte brother. Nos a kuminsá siman pasá djaluna. Ka imaginá bo, foi siman pasá djaluna bati bin abou. Awor ke ta un pasá te te dia bintiseis pasobra bo ta keda ensayá nos a toka djarason, despues bo tin djaweps tur anochi largu atrobe chu no pa ke haya djabène den dia bo ta bolbe bin. Bo sa ke men toka nochi ke men e ta un trabou basta basta intensivo. Pero ta un kos ku tur e gana ke ta hasié ku amor. Si no, bo no ta hasié. E espektativanan ta hopi alta aki atrobe riba riba Dreams. Sí, anto e ta e ta un privilegio, pero atrobe ta trabou duru ta paga esei, anto nos ta spera ku e aña aki sí, bo sa kara kara sa ta e tumba mas popular. Sa di manera kara kara oloshi, bo sa di manera kara, bo sa di manera chip. Chip, chip. Ojalá bo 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 tambe su voz pega shelu pasobra nos a cansi e awor nos ke nos ke bisti e corona anto bo sa pa un banda yong ku tantu guy yong asina aki mi ta kere wak farandula ta leuk en aardig pero festival di tumba ta un statement festival di tumba ta algu ku ta wordo documenta ku ta wordo graba pa historia anto kada un dje guynan aki inclusive mi ami mes bo sa mi ke pa un dia mi yu mi yetunan por abri un buki. Mira, an papa nan a gana na aña 2018 of aña 2019, bo sa? Anto esei ta eigenlijk e e balor agregá na partisipá, na e esfuerso, na e plaka, na tur kos ku nos ta hasi. Nos no ta bai djis pa partisipá, nos ta bai pa gana pasobra ta esei ta e e e bo sa, esei ta e balor agregá ku aparte ku bo ta un músiko, ku bo ta toka den banda, den farandula, etcetera, Festival di Tumba ta un statement den bo karera sigur. Awor, pero bo ta bo ta tira e tumba un biaha sigur? Claro, claro, na aña 2006. Pero toch bo ke meni mi ke rei tumba ku Dreams. Ke meni si. Precies, ku mi mes agrupashon. Anto, bo sa, 2006 mi ta ta kontentu, mas ku klaro ku Dios a brinda nos e oportunidat ei. Pero mi, pero mi no ku Reinier. Si, pero mi no a disfruta. Bo sa ku, por ehèmpel, Oloshi, ku a sali prome finalista, mi a disfruta asina tantu pasobra tabata un tumba ku ku pueblo brasa. Bo sa, te ku awe nos ta toka Oloshi na tur aktividat, bo ta mira nan ta bira mesun loko. Anto no tin nada pa kualke músiko, kantante, kompositor, areglista no tin un satisfakshon di mas grandi ku pueblo ta ta brasa bo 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 kreashon. Anto Oloshi nos a mak mesa ei ku Payaso toentertijd ku Amos Valentin, nos a mak mesa ei ku Oloshi, Rechi Rech, nos a mak mei aña pasá ku Kara Kara, anto e aña aki nos ta spera atrobe ku ku Dios tin un bon kos pa nos. Kuantu areglo bo tin na tur? Kuater, kuater, si, den e tempu kòrtiku aki. Pa bisa bo frankamente Morgan te ku Eind dezembro mi ta sa sigur ku mi ta bai ni tumba ke menta siman pasá nos a kuminsá bo rumannan nos ta bai ok ban p'e nos ta organisá nos mes m'a kore skibi e ora ei bo sa ke men ta un trabou ku nos a na último momento nos a bisa no ban p'e ful anto el a resultá ora ku Dreams ta kompañá sinku komposishon di kual ami tin dos komposishon kuater areglo. Anto nos tin kachó tambe den ensayo, ta parti di. Sí, jong. Sí, ta bon wari, nos ta nos ta topa un par di kachó kaba den ensayo. Sí, sí, ta parti di. Mesa, nos ta na kas aki den ambiente familiar, dus. Sí, dus bo tin Wendy Jane ku ta bay kanta un bes aki ku tin su propio komposishon, areglo di Quincy Comenencia, bo tin Roald Valentin, propio komposishon, mi areglo, anto bo tin Dwight de Wind ku a pasa kaba ku ta mi komposishon i areglo, anto. Achatai tambe ta mi composicion e reglo. Rocco Franken, back den tumba 2018 mi brother. Sí, nos ta ei Morgan. Un placer pa por ta ei. Aportá na e kultura di Kòrsou i tambe hasi un soño realidat. Awor wak akinan no, wak, promé ku nos bai den den bo tumba mes, e aña akinan ta bon bende nan sa ku tin dos tumbero, dos rei di tumba di Aruba ku ta bini, no? Ke men di, pasobra abo ta rei tumba. Dos eks rei di tumba di Aruba i dos eks rei di tumba di Kòrsou. Ey, ke men di, ora bon, ke men di, awor aki ta manera un sèl di kompetensia entre e dos rubianonan aki mes tambe, o no? Entre ABC, pasobra Shendel ta representá Boneiru, Aruba, ami den mi kas ta representá Aruba, Kòrsou, bo tin Louis ta representá Kòrsou i bo tin Rensch ta representá Kòrsou ku Sint Maarten. Ok, awor kon nos sa p'e aña akinan, Rocco? E aña aki nos tin un komposishon atrobe di Hendrik de Windt, areglo di Dwight. E komposishon su tema ta Hey. Ok, hey, style, style manera Julio Iglesias nan aki, hey. Un simpel hey. Bo sa dikon hey? No, dikon hey? Paso si mi ke kuminda bo Morgan, ke mi ta bisa bo? Hey, Morgan. Ok, si mi ke spanta bo, kon mi ta grita? Hey, Morgan. Ok. Anto si mi ta den legria, kon nos ta grita? Hey. Hey. Ok, ke men di, esei ta eigenlijk henter e kos, ke men di, e kos ta e ekspreshon di hey. Nos ta duna un homenahe na e palabra ku ta eigenlijk un palabra ku ta eksistí den tur idioma. Ku bo ke òf no, bo ta us'é. Sin bo sa, bo ta us'é diariamente, masha hopi mes ke nos. Ta bai duna un homenahe i hasi un wega ku hei. Awor, awor, bo sa kuminsá ensayá kaba na Aruba? Ke meni bo sa manera a kuminsá harma kaba pasobra buleria ta na Aruba. Awor mi ta komentá ku Dwight e di ku mi bo sa ta yega den si Maitumba einan, bo sa ta yega Kòrsou mes pa djis kabi pone e puntonan riba i, pero bo sa kuminsá kaba na Aruba. Nos a kuminsá eigenlijk ku soka, pasobra nos ta kompetiendo esei tambe i tumba di Aruba. E siman ku ta bin nos ta kuminsá ku tumba Kòrsou. Ok, ke men e siman aki nan. Esaki ta bai bira bo di kuantu partisipashon, Rocco? Pasobra bo ta tin lomba, bo ta tin Tin gosadera i ardu mayo. Esaki ta bira di kuater e ora. Esaki ta bira di kuater bia. Ta un di e kantantenan ku lo por ke men di e korona e ta masha di e tin un par di aña ta wak e kaba. Lo por no, lo. Lo. Kende ya. Lo. Kende awor komo ta bai hasi koi si bo sali rei? Mi no sa, mi ta, mi ta representa Kòrsou souiso dignamente. Dignamente. No, definitivamente ta un di e tumberonan peligroso di Aruba ku ta bai te aki. Éxito brother. Danki Morgan, danki, danki Kòrsou. Rocco Franken tambe ta den Tumba 2018 anto tende ku ken no? Rocco Ku un komposishon di Hendrik ku respaldo musikal di Buleria. Ta un kon macha serio mes, brother. Saludo pa tur mi amigunan di Buleria. Leoneta, e amo tin koe bisa bo. Mi komper, ta mi komper. Komper ku su kru ku Jairo na aki. Nan ta prome ku mi. Bo mende, anto Jairo di, sè, mi di ku ne bin bon. No bin ta Kòrsou biens ku e kens bin bon paso despei bo ta banda tin karga tin ke men ku bo bin e hendenan ta mira diferensha ke men bin bon rumannan enseña bo na Aruba pasobra despei bo san ta karga si. Ke men di ai ai wacha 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 di biba den wacha wacha ke men di Leoneta ku wacha wacha pasobra no bin a un spel for Aruba pasobra Despues bo santa carga, no kere cu ta ganga, no tin ganga aki, brother. Carnaval m'a sali caya bay otro banda esta un bochincha M'a subi brug m'a yega na punta otro desardo Di repente m'a tende.